cov kwv tij sawv daws kuj los mus tham me ntsis xov xwm rau peb mloog na. Nyob rau hauv koom thav Amelikas mas lawv tau tham tawm hnub no hais tias lawv yuav tau rov qab los mus xav lawm hais txog txoj kev siv nyiaj txiag ntau ntau coj los ua riam phom, ua nkoj kam paj na, loj loj nyob hauv dej, ua lub tham, lossis yog ua tsheb ub tsheb no tsheb tua rog. Mas tej yam zoo li no lawv xav tias tej zaum lawv yuam kev ntau na. Ces yog lawv xav li no no ces kuv ntseeg hais tias nyob li peb cov teb chaws li Thaib, Nplog, Nyab Laj, Suav no los lawv yeej yuam kev thiab os. Vim li cas? Lawv twb sib tua tau ntau xyoo nyob rau Ukraine no mas lawv kawm tau lawm hais tias cov lub tham tsis muaj pab nyuaj dab tsi tas li lawm. Cov tsheb tua rog los tsis muaj nuj nqis dab tsi tag. Cov phom loj los tsis muaj nuj nqis dab tsi tag. Cov nyob hoom qav taub xwb los tsis muaj nuj nqis dab tsi tag. Vim rau qhov hais tias raug cov niag drone qhob noom no muab tua poob tag thiab muab tua piam tsuaj tag. Es cov drone no ib lub nyuam qhuav yog 800 dollar xwb na, cov muaj muaj zog na. Ho yog koj xav yuav cov kom heev tiag tiag no ces nyuam qhuav yog 10 20 phav dollar xwb. Ho dua li ces ib lub 200 dollar xwb twb yuav tau ne. Ces yog li ntawd, lawv pom hais tias xyoo 2024 no Russia produce 1 lab lub drone. Ces lawv tau rov qab los mus xav lawv tus kheej hais tias tej zaum lawv yuam kev, lawv siv nyiaj ntau dhau pov tseg ntawd na, lawv hais li ntawd na qhia ne na. Ces txhais tau tias lawv yuav tig los siv drone. Tau ntau xyoo dhau los yog nej koom nrog kuv, kuv yeej tham hais tias twv ntxhias hais tias txoj kev yuav sib tua tom ntej no ces yog drone. Drone yog ib part nyob rau hauv. Ces tam sim no lawv yuav phalij, lawv yuav produce cov drone no mas ntau heev. Kuv ntseeg hais tias tom ntej no yog raws li lawv hais no xwb, yog rov qab muaj kev sib tua nyob sab ntuj twg ces cov drone ya tuaj ces tsis yog cuag li quav li, zoo li ib xub ntab ib xub muv na, ya ib teg 1 lab lub tuaj. Txais tiag tiag, puv qaum ntuj 1 lab lub os. Puas yog? Nrov cuag li quav li li leb rau ub rau no xwb mas tsis poob txais li. Tiam sis mas dab tsi tseem heev tshaj drone thiab no na, tseem muaj ib yam ua pheej pheej yig mas tseem yuav heev tshaj cov drone no thiab no na. Ces qhov ntawd yog kuv tham ces nej ceeb os, tiam sis kuv tham li yog tso dag tso luag, tiam sis mas khaws ua khuam hub na. Rab kav xum, rab nyuag kav xum mas tseem heev tshaj lub drone no thiab no lauj, lawv hais na. Thaum kawg es ua riam phom hoob pob es txog tsheej pua lab tau ib lub khab twg na, es los mus swb rau lub nyuag drone 800 thiab 200 dollar qhob noom no. Ces tam sim no lawv twv ntxhias mus hais tias tseem yuav swb rab nyuag kav xum coj ntawm caj dab lawm thiab no lauj. Lub drone no, lub drone ntshai tshaj ces yog rab nyuag kav xum xwb ntag no lauj. Tam sim no mas lawv muab cov nyuag me nyuam vas kauv ua ib lub ib lub ces cov drone no ya tuaj ces xuas kav xum tib tshoob pais xwb ces khuam nkaus cov tis no xwb ces drone cia li tawg drone, drone poob drone li thiab ntag no lauj. Ne, tseem swb rab ib drone lawm thiab. Puas yog? Nws zoo li no ntag na, es muab tham rau nej mloog hais tias cov nyuag luv tham es nyob Mes Kas teb no thiab nyob tim Koom Thej thiab Vias Cas mus rau Haj Nuaj thiab Suav teb Pav Keej ces tsis muaj nqi dab tsi li no lauj. Yog raws li lawv tham na, nws niam tuaj 100 lub los cov nyuag me nyuam drone no mus nplom nkaus nplom nkaus xwb ces tuag tag, tawg tag, pov tseg tag, kub hnyiab tag, tsis muaj nuj nqis li. Tiam sis mas neeg yuav sib tw los ua drone na. Drone ces me nyuam yaus los siv, laib los siv, cov neeg quav yeeb quav tshuaj los siv, ua yas mab los siv, sib tua tom hav zoov los siv. Nej puas pom lawv sib tua nyob Phab Mab teb a? Lawv xuas drone nkaus xwb ces tua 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 ces tam sim no lawv thaj npam Phab Mab vwm tas li na, lawv tua tsis yeej li ne. Ne, ces ua ua ces tam sim no kim tuaj tim Nplog thiab ne. Ces ua ua ces ib ntsis yuav kim rau ub rau no ces kim thoob qhov txhia qhov chaw ces cov niag quav yeeb thiab cov nyuag laib thiab cov nyuag ua gangster no lawv rho drone tuaj tua xwb ces yus cov nyuag koom thav thab ham uas fwv rau noj hmo ntuj ntawd ces pom taub hau xwb yom, puas yog? Ces yus ua tau mus yuav drone thiab ces tam sim no ces yog tsov rog drone, ces tsov rog es nim no tua nrog laib nrog cua ntawm xwb os. Tsis pom xoom kham lauj li na mas ntawd na, tab sis pom xoom kham drone thiab pom xoom kham yog tub sab nrog yus sib tua ces tua tiag tiag na, phuaj laib xum tais lauj. Puas yog li ntawd na? Muab saib saib mus saib los kuj txaus luag na. Nej twb pom lawv sib tua nyob Phab Mab ne, leej twg muab drone rau lawv siv? Tsis paub li lauj. Ib lub drone ib ob nyuag pua xya yim pua ib nyuag phav dollar xwb ces lawv nyias muaj muaj nyias nyiaj ces ib leeg los yuav txog 20 tawm lub tsheej pua lub coj los khaws cia, thaum twg muaj teeb meem npau taws ces tso drone ya sib tua xwb las. Es koj yuav xa mov mus rau saum khaib thab ham, yuav xa mov mus rau tim kwj ha, thaum ub mas peb xuas neeg ev. Tab sis tam sim no ces cov drone uas 800 dollar rov saud ces dej tas ces nog kiag poom dej, nog kiag thawv dej rau xwb ces nqa tiaj ntees dua tim Pob Tsuas lawm. Puag tim kwj ha txog tid, tso kiag ib hnab txhuv tiv tas rov qab los tim no nqa kiag dej mus rau thab ham xwb ne. Ub, nqaij los ces tam sim no ces tseem yuav tau los qhia thab ham tua kav xum lawm npaj ntau no yog puas yog? Es yuav txais cov nrog no txais li cas? Lawv ua tau ib lub me nyuam qe qaum keej kheej muaj lub vas nyob hauv, yog thaum twg cov mos txwv vas ntawd tas ces xuas pob zeb xwb ntag no ho. Koj twb kuv peb rab a vuv tseem zoo tshaj los tsam no, zoo tshaj Suav rab thiab zoo tshaj Russia rab na, thiab zoo tshaj Amelikas rab thiab no, rau qhov tam sim no ces cov lus tham thiab cov kav paj nruab deg ces ntshai cov nrog no nkaus xwb, ces cov nrog no ces ntshai kav xum nkaus lawm xwb thiab lauj. Puas txaus luag thiab? Lawv yeej muaj ib co phom txais nrog na, kuv qhia rau nej na. Lawv tua lub nyuag vas mus khuam nkaus rau xwb ces khuam nkaus saud ces nti tsis tau li no xwb las. Ok, mas tham los nej mloog ntxiv na, ua tso qhov no muab tham los nej mloog li ntawd na.